Mwanche omorito korigia amang'ana ye chigosori nigo amameranio y'amatera ye chisukuru agendererete gokorekana nene ime ekaunti ya Kisii ayabeire kagokorekana ase esukuru ya Moi High Gesusu nigo omoriki ase ekiombe ekio gose omoriki o Kenya Music Festival ime ekaunti ya Kisii Fred Ogari abeire gako gagotogia baria babeire bago bakobwatana ase amameranio oyo ase mono arure okoboria gochia ase aborokia abanene b'echisukuru kwenekia buna ngosira bare amang'ana y'amatera ase chisukuru. Ase amarieta nkoroku Mwalimu Fred Ogari. Mwalimu Fred Ogari na omoriki bwe KMF, Kenya Music Festival, Kisii County. Inche nkori inde omo secretary ase amang'ana ya omosiki ase Kisii engima, ekero togokwana igoro ya korwa primary, junior secondary na mpaka secondary, inche inde omoriki obo. Bono rero, korwa igoro tore Moi Gesusu High School, nabo twabwate efestival yaito ya omwaka oyo, and nabo totagete goakera principal, chief principal o Gesusu High School ase ogwancha goto host, ekiagera korwa igoro abana baito nabo benjoyeti chifacility chire ime iga iga, naende support atoete, nabo atoete rooms chisaine kera egento totagete otoire, na abana nabarabwo mbaendete kwegokia. Naende nabo ntagete goakera abaofisa baito ba be ministry ekiagera bonsi nabo barenge igaa igoro, KEPSHA na KESHA nabo barenge igaa igoro ase okoigora omoyega oyo ochagete igoro, na korwa igoro twakorire ebirasi ebinge sana, naende rero ebinde mbigendererete, ntogenderere mpaka rituko ria Aramisi, nari torakore amang'ana ya amatera ayio onsi korwa ime iga iga. Amang'ana ya amatero abaminto nabo ntagete kobatebia ng'a agerire abanto abange bachire are, buna bono omwaka oyo oetete, omorai oito bwense, president yaito Honourable William Ruto, naete abalimu bande chipromotion goetera amang'ana ya amatera aya. Igo amatera aya agerire abande baito twanyarire konyora ebirogo ase ogosukigwa goetera amatero, naki ekero togoteba ng'a tiga tonache chitalent echi chiaito chia abana, ekiagera nabarabwo gochia motwe, nabo baranyore ase bakobera goetera amang'ana ya omosiki. Otherwise nabo ndoche ng'a mbuya togendererete kende nkeiyo giasarekire, naende rende toko encourage baria chisukuru chiria chigochia chiang'usa magega ase amang'ana ya amatero, kamoranche kaa abana ribaga. Aye buna ende amange omwanche omorigereria bono toumerane chikoraga chinsa ikomi ere naende nkomanya ase enchera ere y'obweng'enderero gotonyora ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube gotonyora goetera Ndizi TV News naboigo ase website yaito goetera www.ndizitv.net erio togenderere gosanga ase obwamo. Erieta riane Evelyn Osero, oria nekiachibe.